«Зарни лэбачлӧн бордъяс улын» — тадзи шусьӧ миян республикалӧн канпасъяс йылысь небӧг. Нимӧдісны сійӧс Национальнӧй музейын. Тиражыс 300 экземпляр, дасьтісны чукӧрсӧ кык во. Комилы тӧдчана лоӧмтор йылысь Ксения Мишарина. Дӧра пас, кып да канпас. Ставыс тайӧ петкӧдлӧ Россия да тані олысь йӧзлысь аслыспӧлӧслун. Ыджыд пайталун юкӧма геральдикалы, тайӧ историяын гербъяс туялӧм. Со и миян республика та дорӧ йитчис. Сыктывкарын Национальнӧй музей нуӧдісны «Под сенью золотой птицы» небӧг нимӧдӧм. Тані чукӧртӧмаӧсь регионлысь став канпас. Виччысяна гӧсьтъяс пӧвстын Анатолий Неверов, республикаса герб, мый пӧртісны 1994-ӧд воын, сылӧн удж. Геральдические символы, они ведь... Геральдическӧй пасъяс петкӧдлӧны кар, район да республикаяс. Ме пыр гӧгӧрвои, мый тайӧ лоас лэбач. Карта вылӧ видзӧдлан, миян зэв ыджыд муяс. Лэбач вылысянь ставсӧ аддзӧ. Ош тундраӧ оз пыр, йӧра да мукӧд пемӧс оз лӧсяв. Сборник кык во чӧж дасьтісны 10 морт. Стӧч юӧръяс музейлы сетіс быд муниципалитет. И талун нин ставыс чукӧртӧма ӧтилаын. Специалистъяс пасйӧны, гижӧдъяс гӧгӧрвоасны и верстьӧ, и челядь. Здесь представлено 20 гербов. Тані 20 герб, сёрнитны ми вермам 19 йылысь. Сы вӧсна мый Печора районлӧн абу на дась. А 21-ӧдыс Кӧрткерӧс районлӧн абу на. И ичӧт каръяс, Емва, Микунь, Вуктыл, налӧн тшӧтш абу. Вермас лоны, мый тайӧ буклетыс налы отсалас. Неыджыд пай сетісны нин небӧгаин да научнӧй котыръяслы. Сборник позьӧ и ньӧбны, йӧзӧдӧма 300 экземпляр. Зільысьяс серти, ставыс артмис бура. Оно будет событийным в плане для каждого человека. Тайӧ лоас тӧдчанаӧн быд мортлы. Небӧгыс бура чукӧртӧма, ковмас и чужан му туялысь, историк, велӧдчысьяслы, и став йӧзлы, мед тӧдны гербъяслысь история. Сборник нимтӧма абу прӧста сідз. Кыдз зарни лэбач аслас бордъяс улӧ чукӧртӧ республикаса муяс, сідзи небӧг чукӧртіс ас пытшкас Комилысь тӧдчана пасъяс. Ксения Мишарина, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.